Mi ta kere e señor Tevreden ta mustra kon mal informá e atrobe ta. E koho ta un òf e Rijkswetnan a wòrdu firmá dor di Prome Minister, dus lider di su partido, dia 13 di novèmber 2020, e ariba inisiativa konhunto di gobièrnu di Aruba i gobièrnu di Hulanda òf gobièrnu di Reino. Obviamente nos frakshon a sostené e Rijkswetnan, nos ta kere firmemente den koho. E simplemente p'esaki loke e ta ta un garantia ku e reformanan ku nos ekonomia mester Ya, di forma urgencia lo sosode. Awor kico ta bay den un acuerdo mutuo, bo por lubida cu flexibilidad laboral ta bini. Nos un estudio riba e florin Arubiano mester a sosode aña pasa, esey probablemente no ta bini. Y mas importante, reduccion structural den gastonan di gobierno no ta bini. Dus e votadornan di Accion Mitiu no a eligi mi pa bin pronk den parlamento, si nos tuma un stand van zaken di e pais, nos debe ta na 5.8 biyon, 51.7 di PPP. 68% segun raport di SCOA di mucha na Aruba, 68% ta bibando maltrato. E cuido cronico, 50% di nos ancianonan of adultonan mayor ta desaroya demencia. E cuido cronico mester di 550 camber, nos tin 200. E, y asina mi por sigui. Tin cosnan positivo tambe pasando, pero nos kinan ta pa atende cu e cosnan cu no ta bayendo bon. Sin coho nos no ta bay tin e respaldo ni e capacidad Pa haci el, pasobra un gobierno, sigur no dje dos partido bieunan ta bay inverti tempo y capital politico den bringa sindicato, por ehempel, pa bin cu flexibilidad laboral. Mi preocupacion ta cu LNT ta e ultimo ley controversial cu nos a pasa. Y Marco, si nos bay bek na e ultimo biaha cu Aruba su credit a wordo downgraded, segun mi ta ta na maart 2020, mi no ta corda si ta dor di Standard and Poor's of Fitch, bo bay lesa e raportnan, comentarionan ta bisa ta danki na e coho Na e e landspakket y acuerdo cu Hulanda cu Aruba no a bay abou dos notch mas. Nos bay abou dos notch mas, nos ta den junk bond status. Dus, e partidonan una bes bo wak avp y mep ta celebra hunto, ta e ora momento pa pueblo spanta. Pasobra realmente awor cu coho a cay afo ta menos probabel cu e reformanan berdadero cu nos mester ta bay sosode. Na lugar nos ta bay sigui wak ta un gobierno ta publica e comunicado, Ministro cruza caya sin trompica, logro pa Aruba. Dus e ridiculez ei no ta loke nos ta aki pa haci den politica, ta pa atende cu e berdadero retonan di pais Aruba y sin e respaldo di Hulanda, sin e organo di coho ta insisti pa gobierno tuma e pasonan ei, mi miedo ta cu yun di nan ta bay sosode y ta pueblo lo paga e prijs. Y esey tambe ta algo di ilustra, señor Mansur, pasobra e ta mustra e ora ei cu na final nada no ta bay eigenlijk cambia. Bo pone riba bisa e ambtenaar no ta bay haña su cent bek di a worde kita e ultimo tempo. E ta practicamente un whitewashing la loke tin di parti Hulanda. Sí, dus realmente loke nos ta wak di parti Hulanda cu ya, e islanan ke maneha nan mes, laga nan bay haciel. Laga nan, nos no ke bay involucra nos mes den e nation maribomba y desastre continuo cu ta e gobernacionnan local. Dus realmente atrobe Pueblo ta esun ku ta bai pèrdè pèrdí apesar di e polítika ku e partido bieunan ke hiba. E realmente nos mester di kambionan grandi den nos pais. E kambionan no ta bai susedé bou di nos dinámika polítika sin un un aktor e pafó. Kòrda bon, ora e pasa komo un Rijkswet e ta ankrá den lei na un nivel por encima di nos leinan nashonal. Esei ta garantisá ku e reforma nesesarionan ki ta bai sosodé. Awor ku esei a desaparesé ta improbabel ku nan lo sosodé.